Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ene onorálla aijja sairgán fañsgán hóbor loi ere aigí, kessú Bangladecór hóbor, Bangladecór mazé zalem ókkol ziín naki asé inor. Yar baade ar kessú Busidongor hóbor, kessú Mongdur hóbor, ar kessú Malaysiar hóbor, er kessú hóbor zoruri asé, Rohingya koumottu hámokká zanon sa. Faille video are mumikká share gorí diba bái enol. Aijja tarík óilde 29 tarík, 6 mac, 2024. Aijja din óilde cónibar. Te foila cúruttu onoráre añí endilla hóbor ókkol ziín naki zanai de asé, inor bútore Bangladecór hóbor zanaiyum ekkán. Goto haili ekkán añí hóbor zanailam onoráre, already social media mazé onorá beci maincé fúinno de táibo. Añár hañsé beci bái ende Facebook ot ar YouTube ottu comment diyóre sual goijjé. Zibá niki Mattulla Sadikka hoiyóre uggúa asé, ítar babote kessú zainto saiyé maincé. Te añí nize yó maincóttu tahakikat gorí baade onoráre añí zanai de, buijjó niya? Toi aijjattu hoyek mac age Bangladecór refugee camp or mazé onorá bekkúne deikkó de táibo, uggúa Rohingya morot fua, zibá niki bekosur, íbar foriso di onoráre añí age, zibár nam óilde bóle Sanaullah, buijjó né? Maincé hoiyé de eriya, motafe hoiyé de eriya, buijjó né? Te ar zibá Sanaullah hoiyé asé, íbattu biya goijjé de manúic íba, ar duwá guri guri masum baiccá asé. Íbare bolazuri e zalem ókkolor fati zibá asé Bangladecór mazé furan bura hoijja. Íbar ite uggúa commander en hoódde eriya, zibá niki Mattulla Sadikka hoóde asé ite. Buijjó né? Ítara hoyek zone ítare dóri loi zai baade Sanaullah hoódde uggúa mozlum Rohingya, duk ogeira gorí, duk gorí hade manúic eriya, buijjó né? Toi ítare loi zai beca beci maijjé, beci beci mani sirif mattulloi maijjé de, mattulloi maitte, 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 mani gira gira se endilla gorí obesara óite, dórmosor baf, dórmosor bái, añí honó ARSA re support no gorí, honó añí ARSA re no sini, roilla boroilla, buijjó né? Añárar ere maincé hoóde, dórmosor baf dakile, dórmosor bái dakile, ítarare biya uddúa gorí no fare, en hoó maincé onorá fúinno de táibo. Buijjó niya? Te endilla gorí besara hondilla tokolif, endilla gorí mari baade ítare abar adá di zorai di maincé hoóde buta dó di zorai di hoóde endilla gorí óre nalar mazé félai dil de onorá uggúa video deikká falla. Uggúa Rohingya morot fua zare adá zora diya mazé nalar mazé félai diyé de foñsa nalar mazé onorá deikká. Íbar babotiya. Íbar nam Sanaullah, buijjó né? Íbare Sadikka hoóde, Mattulla Sadikka tará maijjé de. Buijjó niya? Íbar babote eriya, buijjó né? Añí video íba onoráre ere dahái no fari de, añáttu video asé. Mattulla Sadikka tará mani maijjé de ítare, mozlumore engori zulum gorí maijjé de, besara guzor jé de engori. Añáttu asé, onoráre ere video di no fari de, Facebook ot, YouTube or ziín niki guideline kanun asé de, asé kanun motabek endilla tokolif di di maincóre zulum gorí de, endilla social media tuli no fare de, ítara video haçi félai de, tala di no fari de. Ar Sadek, zibá niki Sanaullah hoiyóre uggúa mozlum Rohingya, íbare adá zora di nalar mazé félai diyé de video íba yó asé mottú. Buijjó né? Añí ere di no fari de onoráre, endilla óiye de. Te onoráttu zodi añár video, mani nombor asé de hoódde hoilé uggúa talent or nombor dilam de asé onoráre WhatsApp or. Íbar mazé onorá mani añáre hotá di fariba, onorá añí dehá faizo saibolla, onorá no dikó de ítara. Buijjó niya? Toi étalla kessú Rohingya hoóde ítare bóle giya Mattulla Sadikka hoóde ítare gota hailiya foru. Kessú hoóde eriya 100% añí hoi no fari. 100 maijjé hoóde goni goni suri ek mottat. E zalem Mattulla Sadikka ítare goni goni edun suri maijjé de uddúa Rohingya koumottu kún ó more de, Rohingya koume haiwan ite mori giyé né en hoiyé hoiyére maincé fusár gorédde WhatsApp group ot fúni de eriya maincé, buijjó né? Te ar ítar maare óite, bóinore óite, beçire óite, hodún galali gorér, kessúye hoódde fúni de eriya, hoóde ítar maare dóro, bafere dóro, beçire dóro, en goró, un goró, dhoilla boroilla hoódde fúna zar. Te e hotágan hoitó somodde bazi ól. Zetará niki endilla e mozlum koumore zulum gorór, onorá video ere, foto ere dekíba. E zalem ókkolor zulumor zoriya beca beci Rohingya ókkol Indonesia zai zora har, Bormar mazé dhoilla boroilla plane or mazé zaire dóra har. Buijjó niya? Onorá ere añí beci bout kessú Rohingya ókkolor foto ókkol dekó de, dekíba onorá video mazé. E Rohingya ókkol iín e zalem ókkolor zulum bordac gorí no fari fari ítara Borma sári, Bangladec sári oinno oinno zagat zargói de dóra hadde. Te hoitó somodde uán uá ze zalem fuain ókkol tuáñra biyai óiya Rohingya ókkole tuáñrar fuainde, maincór fuaindore zulum gorér, maincór fuaindore síyor gorér, ma bafore fuain sóra gorí féler, buijjó né? Rukó na tuáñrar fuaindore. Rukí no faro, tuáñrar beçaindore rukó na. Aziya moka faiyé, hátiyar sudda háitor fatir power faiyé, zulum gorór. Buijjó né, zetarare zulum gorór, taráttu no dode dhuwala báiyain, dhuwala fuain, dhuwala egana guccí asé to. Aziya tarare mari diyó, Tará yó ódode bagór kena dhákor mazé rakí hámaka sóra de duáñre de húzaibóu iín. Hé, ar zonoré yó ká zulúm goittá, nize yó ká zulúm háita. Buijjó né? Nosiyot goró nizor fuaindóre, nizor báiyaindóre, ar zonoré zulúm nogoríbolla. Buijjó né? Jurum hodin honódin basi táki nofaré. Jurum goijjó ore nodikká fán honikká ye, Allah deikké. Tuáñrar fúañti hámaka tuáñrar fathir bútore zeggún manúic asé de asé, tuáñra ek fúañti zulúm goijjó goi, maijjó goi. Éçe bútore honó zone zone hámaka de eddin ne eddin yían hotá neelaibóu, ezonore ezone hoibóu. Buijjó né? Hámaka Allaye mani ki nohó, zibá niki bodola loiya asé de asé, tar hañsé foóñsaibóu. Toi foóñsaile e thaimot tuáñr hon háir tuáñr. Buijjó né? Háir eddúror mazé Allaye tuáñrare hédayet douk, aññí dua gorír eddúra. Toi yar bade bái, enol ar ekkán añárar Arkanor Busidongor hóbor. Buijjó niya? Busidongor mazé ehónor thaimot Ruáingga ókkol becá becí ocánti tokolifor mazé asé. Éçe ki ki yián hoódde hoilé, ek lombor mazé becá becí Ruáingga ókkol uáccá tiraccá asé, ham horos nái, thiañ foicá nái. Yar bade ar becá becí Ruáingga ókkole dabai ocút nofár. Buijjó né, manúic ókkole luúma dabai nofár, elac gorí nofarér, ar becá becí Ruáingga ókkolor gura, bura bura maincóttu fet biyaramor bóli hoór, ziín niki dhairiya biyaram, bar zanir biyaram asé de endilla iín loi becá becí manúic dukkót asé, ar kessú gura gura fuain suain becá becí mori giyé goi de endilla becá becí asé nohoiyóre Ruáingga ókkole Busidongottu ocántir sáñte zanar. Buzí faijjó né bái, enolla? Yar bade aró Busidongottu kessú hóbor zanar de, endilla soledde mac ibár mazé eriya, buijjó né, bolke soledde sátta ibár tóile dó hoi faribá. Buijjó né, ziín niki Mog bagi zalem ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla 150ttú dóradóri 200 háñsa háñsi Ruáinggar nojuwan noróinna noróinna fuain ókkolóre dhoilla bodhoilla elzam hosúrir mazé lagai baade dóriyoré logiyé goi, loizai baade kessúre endilla militari, Mog bagi zalem ókkolór hátiyar dóriyaré thennin der. Yar baade ar bolke Ruáingga ókkole e hotágan ódde hoódde, yar bútore Mondur mazé ziín niki militari loi Ruáingga loi maramari óiye de asé, Mog bagiye kessú Ruáinggar fuaindóre ziínor dóli rogil goi, thennin di baade ítarare Mog bagir adde militarir mazé dormiyanor mazé dhál hísafe estemal gorí baade becá becí Ruáinggar fuain ókkol ze tará niki Mog bagiye bola zuri hátiyar dóraiyóre dhál hísafe estemal goijjé, endilla Ruáinggar fuaindór mora lac uddúa maincé luwat faiyé hoódde endilla Mondur mazé, mani ítarar egana guccíre Busidongor mazé hóbor zanaiye de endilla uddúa zanar de asé. Buzí faijjó né bái, enolla? Te bolke éçe ar especially Busidongor giya ziyán niki Aliyong asé de asé. Buijjó niya, Aliyong mazé yó endilla 20 zonor uore uore Ruáinggar fuain ókkol sirif soledde sátta ibár mazé ya, buijjó né, Junor eriya. Endilla mani already 21 zon háñse háñse Ruáinggar fuaindóre dóri loigiyé goi. Buijjó né? Toi yar baade total onoráre foila aññí hoilam de, 150ttú dóra 200 háñse háñse Ruáinggar fuaindóre Busidongor endilla dhoilla bodhoilla fara ókkolóttu hoi ekkán farattú miliyóre dhoilla bodhoilla golot mani ki nohó ítarare elzam ókkol lagaiyóre, folana militari loi baza asós, folana ARSA loi baza asós, folana hátiyar dór loi ikká asós, endilla folana militari re tuáñra information dór, folana ARSA re bát dór, folana ARSA re zaga dór, endilla folana militari re tuáñra rasta dahái dór, ikká ikká azza fazza elzam ókkol lagai lagaiyóre zeéne fare ene Ruáingga koumore ítara endilla gorí dóri loi giyé goi hoódde eriya, buijjó né? Kessúre hátiyar dóroiya hísafe estemal gorér bóli hoór, ar kessúre loizai baade eto miliyon, eto miliyon Bormá thiañ gunári de dile, eri diyum nodile, mani buijjó né hoór, ar kessúre endilla bola zuri thiañ foicá gunári dile egana guccíye, aijjó foijjonto honó hóbor nai, ítara ki zinda asé, mara asé, mori giyé goi, endilla uddúa hóbor nai, endilla hoiyóre Busidongottu Ruáingga ókkole ocántir sáñte zanar. Toi yar baade goto háliya yó endilla añárar Arkanor Mondur ziyán niki Cueza hoódde fara asé, Cuezar mazé endilla Mog bagi zalem ókkolor torfóttu endilla drone loiyóre hátiyar ókkolor hámla ókkol gorónor zoriya goto háliya duñijja zuñró baade eriya endilla becá becí gura gara fuain ókkol zane mara giyé hoiyóre Ruáingga koume zanaiyé. Buijjó niya, bolke dui zon tin zon háñse háñse mara giyé, yar baade ar becá becí guri guri fuain ókkol endilla mani ki nohó gali óiye hoódde yó zana zar Ruáingga ókkole hoiyé de motafe. Ziínor mazé niki endilla ebbe guri guri fuain uddúa asé eriya, buijjó niya, ebbe guri guri fuain ókkol. Toi yar baade eçé ítarar mani boc ogaira hoiyé de asé, nam ogaira ókkol hoiyé de asé, buijjó niya. Toi eçé honó sirif ziíne zulum háiye de asé, mori giyé de asé, íinoré nam honó luwa noforér. Endilla íin baade yó aró becá becí hoiyé de asé, bekkúne loile bekkúnor luwa foribó. Nainsáfi óibo de tolla bóli óre aññí onoráre Cuezar fuain ziíne niki duk faiyé hoiyé de asé, ar kessú mara giyé hoiyé de asé, ítarar nam loidde. Iín baade endilla aró oinno oinno farar mazé becá becí yar bútore Ruáinggar gura gura hoicca bura Buijjó niya, kessú zane mara giyé goi de asé, ar kessú endilla main bom yar baade bodda bodda uttú hátiyar ókkol maronor zoriya, endilla cíkka ókkolor zuab foronor zoriya kessú mara giyé, ar kessú endilla gáli óiye de beca beci asé, buijjó niya, Rohingya koume ocántir sáte zanar. Te hás gorí ore Rohingya koume hoódde, Rohingya koum aijjó foijjonto endilla gorí ore át theng no lari mara háiba de né, Allare zaiba de zuab ki diba, en hoiré Rohingya koume fusár gorédde, zetará báfa sinta gorédde asé Rohingya koumolla ítara. Buijjó niya? Añára musolman de hísafe Rohingya koum, buijjó niya, Allaye ze hámaká zuab, sual zuab goríbo. Buijjó né, Alla, ze niki firista ókkole koboror mazé zaiyóre, te tar mazé ki zuab diba den hoódde, ar Rohingya koum zeéndilla niki musolman ókkolor hálot zodi endilla óden hoódde hoilé, añára Rohingya koumor uore sole de endilla hálot óile, e thaimor mazé Kuran Córifor mazé, hádisor mazé ki hoiyé? Ín gorí moror né naki eddur mazé sirif dái de ikká tui ikká, ikká tui ikká dái dái moror? Buijjó né, Allaye sual goillé zuab ki diba, en hoódde Rohingya koume sual gorédde kessú Rohingya ókkole. Te yar baade bái, en ól onorar muúntu endilla añí aró ekkán fothó diyum de dekó ora. Ere fothó diyum de e bái ibar nam óilde bóle Abul Bocor, bafor nam óilde Kobir Ahmod. Iba Malaysiar ze niki Kelantan hoóde asé, Kelantanor mazé tákito bóli hoór, aijja tó mac hañsé hañsé age dóra. Aijja giyé goi honó Unguc sóra giyé goi, ibar family ítara ze niki asé, ítara beca beci ocántir mazé asé, perecanir mazé asé, hon hálotor mazé asé bái iba en hoiyóre, kiyólla honó hóbora hóbori no fadde étolla bóliyóre. Toi onora zodi honó uggúa báiye zodi e bái ibare dekó den hoódde hoilé uggúa nombor diya giyé, 01112209270. Nombor ibar mazé kol goríyóre yáto WhatsApp ot goríyóre hóbor gán zana faribá, e báiyor babote honó zano den hoilé. Te bái ibar nam de onorare añí bottú hoiyé Abul Bocor, bafor nam Kobir Ahmod. Te ar bái iba añárar Arkanor Mongdur ziyán niki Nemirenga asé de asé, Nemirengar ziyán niki Hansar Bilor ziyán niki baza yariya, ziyán niki Furmar Murafara hoiyóre asé de asé. Buijjó né? E yíanor bái iba asól, añárar Arkanor, buijjó né? Malaysiar Kelantan hoódde yíanor mazé accíl bóle. Te yíantu oinno mikká zaiyóre azili ói zait fare, Kelantan hoódde yíanottú azili azit fare, mani ze honó zagat aijjé de Malaysiar dóro nai, buijjó né? Honókiye dekíle e bái ibar hóbor gán zanaiyó na bóle. Assalamu alaikum.